Tere hommikust, et teeme siis kiire sissejuhatuse tänasesse päeva ülevaatega, et mis on digiriigi tervis ja mis see tuleviku prognoos võiks olla. Et kui me alguseks tõmbame paralleeli digitiigriga, ehk nagu väga palju meil võrreldud on, et digiriik, digitiiger, kuidas arenenud on ja kas digitiiger magab või ei maga, et siis tegelikult võiks seal paralleeli tõmmata, et kui on noor tiigrikutsikas, siis sinna uusi trikke, uusi võimekusi juurde kasvatada ja arendada on väga lihtne, aga kui tiiger on juba 20-aastane, et siis see enam nii lihtsalt ei toimu ja fookus peab minema mujale, et ka tiigri tervisele peab üha rohkem hakkama tähelepanu pöörama. Et selle paralleeli võib tuua ka digitiigrisse või digiriiki. Et kui algusaastatel digiriik arenes, tuli uusi teenuseid, kõik oli näha, kuidas kõik kiiresti liikus. Nüüd, kus digiriik on 20-aastane, on fookus võibolla kuskil mujal juba. Ja see ongi see küsimus, et kas on e-riigi elushoidmine või arendamine, kuhu see fookus rohkem peaks minema. Et me ei saa kuidagi ühte eelistada teisele, et me ei saa panna põhifookust arendamisele, unustada ära elushoidmine ja samamoodi hoida ainult elus, unustada ära arendamise. Ehk meie digiriik vajab pidevalt hoolt ja turgutamist, et mitte midagi ei toimu ise enesest, et tähendab, et pidevalt peab olema mingi ressurss eraldatud selleks, et meie teenused toimiksid. Ja teispidi siis surve jällegi, et digiriik peab arenema. Uued lahendused, uued teenused, kust võtta see ressurss, kes sellega tegeleda kõik jõuavad. Ja küsimus ei ole ainult rahas, vaid pigem on ka küsimus väga tihti ikkagi ja inimestes, et kui raha tuleb Euroopast võibolla juurde, ega ka inimeste palgafondi jaoks, aga inimesi meil väga palju Euroopast juurde ei tule. Et me peame ikkagi hakkama saama need olemasolevate inimestega, kes meil Eestis on, nii avaliku sektori konkurentsis erinevate IT-teenuste pakkumisel kui ka siis erasektoriga konkureerima. Et see võibolla on praegu üks kriitilisemaid punkte üldse IT-sektoris, et kuidas tagada kvalifitseeritud inimeste olemasolu. Ja kui me siin vaatame seda võitlust, et riigivõrk, küberturvalisus, XT, elektrooniline identiteet on sellised baasasjad, et mille see me ei saa ebaõnnestuda, mille peale kogu digiriik toetub, et mitte keegi ei andesta meile, kui me seal ebaõnnestume ja samas mõne uue teenusega näiteks turule tuleme. Olgu need siis M-valimised, sündmusteenused, koodivaramu või bürokraat. Kui me RIA teemaga edasi liigume, siis tegelikult RIA peamine prioriteet on ikkagi olemasolevate lahenduste elus hoidmine, et toimiks digitaalne identiteet ja kogu see tarkvara toimiks, et saaks allkirju anda, saaks e-teenuste sisse logida, kui andmevahetusplatvormid toimiksid, riigi side toimiks ja muud kõrval olevad teenused siis sinna juurde. Aga väljapoolt tuleb suur survega arendustele, kui enne juba mainisin, et me ei saa teha ainult ühte, me peame jagama ressursse kahega asja vahel. Ja kui nüüd prioriteete rääkida, et midagi on vaja edasi viia ja kui on valida kas uue arenduse toodangusse panek või vana vea lappimine, siis kindlasti prioriteet saab vana vea lappimine. Ja ma näen, et see ei ole ainult RIA probleem, et see tegelikult toimib ka teiste IT-asutustes. Kui nüüd vaadata üldse riigi nagu toime põhimõtteid, et mis millele toetub, siis selle pildi pealt näitlikult saab öelda, see sinine blokk on riigi kriitiline alustaristu. Eks seal on XT, riigivõrk, elektrooniline identiteet ja küberturvalisus. Kui neid ei ole, siis selle otsa ei saa ehitada ka teisi korruseid. Ja see on nagu kriitilisuse järjekorras, et teisele korrusele siis tuleb see punane blokk, näiteks kus on kriitilised teenused. Ja kolmas on juba olulised teenused ja neljas on, võib öelda nagu nice to have teenused või lisaväärtusteenused. Aga mis on rahastamise poole pealt vaadata, siis enamus auru või ressurssi läheb just selle neljanda korrus ehitamise peal, mis paistab kõige kaugemal, mis on kõige edevam ja kõige ilusam. Aga kui alumistele korrustele lisa tuge ei panda, rohkem ei sementeerita, fookust ei suunata sinna, siis võib see nüüd neljas korrus ükskord alla kukkuda ja osutub väärtusetuks. Et lähme nüüd edasi, vaatame noppeid aastas 2021. Et positiivse poole pealt läks käima suur projekt, et sündmusteenuste käivitamine, et inimestele teha riigiga suhtlemine mugavamaks. Olid seal all ka postkasti lahendused, nõusolekuteenused, pääsuhaldused, aga sellest arvatust räägib Joona Center
hiljem täpsemalt. Ja kui me tervisest räägime, siis on ka tulekahjud riiklikes teenustes, et nendega tegelemine. Me mäletame suvest, kus olid paar intsidenti Riias, et oli pääsu hõigustega ja oli pildi intsident. Et need on väga tõsiselt Riias töösse võetud, et tulevikus sellise asju ei tekiks. Me lahendame või tegeleme igakuiselt tegevuste ülevaatamisega. Täiendame monitooringud, et oleks anomaaliaid paremini näha. Et see oli hea õppetund ja mitte meile, ma arvan ka teistele asutustele, et tegelikult vana taakvaraga tuleb tegeleda. Ja sinna tähelepanu pööramata võib palusaid tagasilööke saada. Ja seda ka nii rahastuse poole pealt kui ka inimeste poole pealt, et sinna tuleb ressurssi suunata. Loomulikult seks ikka mägedama teha uusi asju, aga vanad peavad korras olema. Oluline tegevus 2021 aasta oli ka valimised, valimiste infosüsteemi arendusega seotud tõrkeb, väiksed tõrkeb, mis valimiste ajal tulid ja kogu see prioriteetide või sündmuste muutus, mis selle aasta alguses toimis, et rahvahääletus toodi 6 kuud varemasse perioodi, kus infosüsteemi valmise aeg oli planeeritud hilisemaks, et ka seal prioriteetide ümbermängimine, kõik see oli selline pingeline, aga kui me vaatame valimisi tervikuna, siis võib öelda, et saime edukalt hakkama. Ja kui me jätkan veel nopetega 2021 aastast, siis aktiivselt on toiminud selle aastal mobiiliide hanke korraldamine, partneritega läbirääkimine ja peatselt peaks jõudma hankekomisjoni otsuseni, kuidas sellega edasi minna. Uued teenused ja riigiportaali parendused. Natukene me siin juba rääkisin uutest teenustest ja meie niinimetatud taakvara projektist, et kuidas saada lahti vanast taakvarast või siis neid tänapäevaseks muuta, parendada, turvatestida. Ja väga huvitav selle aastal oli ka selline, kui Eesti e-riigi ajalukku vaatav doktoritöö tehtud Arnis Barsossi poolt, et kui Eesti ID-kaardi ajalukku 2020-2021, kus toodi välja pea kõik sündmused, mis või vead või probleemolukorrad, mis selle jooksul on toimunud. Ja võib öelda küll, et jah, et kes teeb, sel juhtub, midagi kriitilist ei olnud. Ja samuti tõime iluti välja ka 2011 aasta intsidendi, mis siis seal toimus. Aga seda siis aastast 2021, et vaatame, mis siis edasi võiks juhtuda. Et võiks küsida, et mitu EID vahendit on Eestis inimestele vaja, kas siiamaani oleme 3 põhiliselt tegelenud, on ID-kaart, mobiiliide, smart ID, et kas võiks sinna juurde tulla 4., 5., kuidas need vahendid siis kasutajate vahel ära jagunevad, kuidas e-teenustele see mõjub, kes kui palju toetada tahab, et selle teema tuleb kindlasti edasi tegeleda. Väga suur surve on tulnud ka M-teenustele. Me teame, et inimesed liiguvad mobiiltelefonidesse, nutiseadmetesse oma teenuse tarbimisega. Meil on digidok, mis töötab praegult juba iOS ja Androidi peal. Samas käivad jutud M-Eestist, M-valimistest, M-V-kukkur, et sul on erinevad tõendid. On telefonis, sa saad tõendada mingit õigust või oma isikutki füüsiliselt ilma ID-kaarti kaasas kandmata. Näitab telefonist. Ja tegi ka küsimus, mitu siis sellist M-appi peaks olema riigil, kas üks või iga funksionaalsuse jaoks eraldi, et selle osas ka aktiivne töö käib, et selle kontseptsiooniga edasi liikuda. Ja samas, kui me mõtleme, et me tahame tekitada hästi palju proaktiivseid teenuseid, sündmusteenuseid, tekib ka kogu aeg see küsimus, et nagu kodanikuna vaadata ise, et kui mugavad, laisad ja abitud me olla tahame. Et kas kõik peab meie eest ära otsustama või kus see piir läheb, et me ei oleks pärast samas olukorras, kus mis oli Veisi kasutaja autoga jõkke sõitis, et kuna Veis ütles, siis ei üldse mõelnud, et äkki ei ole mõistlik jõkke sõita. Ja loomulikult siis digiühiskonna arengukava see aasta paika pandud, et sealt tulevad tegevused tuleb illu viia. Sealt on hästi palju erinevaid suundi, millega tegeleda ja tegevuskava on ka aastate lõikes lukku minemas. Ja avalikuks saamas, et sealt on näha, mis need tegevused siis olla võiksid. Ja loomulikult ei saa mööda minna ka bürokratist, ehk siis sellist virtuaalassistendist, et kuidas oleks riikiga parem suhelda. Ja kui me nüüd tervisest räägime, siis minu arust siit on väga tervitada praegu see, et on leitud lisarahastust nii vana taakvara jaoks kui ka uute tegevuste arendamiseks. Et ma usun, et digiriigi tervis on heades kätes. Sellega tegeletakse, ei saa välistada, et intsidente tekib, sest kübermaailmas on intsidentid selline paratamatu osa igapäeva elust
millega tuleb tegeleda, aga kui need intsidentid tekivad, siis tuleb see kiiresti ära lahendada. Ja jätkuvalt me ikkagi mõtlen selle peale, et kust leida need kõik pädevad inimesed, tootejuhid, arhitektid, projektijuhid, arendajad, kes seda kõik ellu viiksid. Et rahatega veel leitakse, aga inimestega on vähe keerulisem. Aga see oleks ka minu poolt praegult kõik ja ma siin nagu eelpool mainiti, et need on viimased päevad Riias ja ma igal juhul kasutan võimalus siin tänada kõiki koostööpartnereid, kellega on olnud võimalus ja au koos töötada selle viie aasta jooksul. Ja, aga kuna jään ikkagi IT-sektorisse ja tehiku juhiks liikunud, siis kindlasti kohtume ka tulevikus. Aitäh kõigile! Aitäh, Margus! Väga tore. Rõõm on olnud sinuga koos töötada ja et ma arvan, et me kokku puutume ka veel sinu järgmises rollis täpselt samamoodi. Ma küsiks ka küsimuse või kaks. Et selles mõttes sellest samast elektroonilisest identiteedist ja nagu sa mainisid ka Arnis Parsusi doktoritööd ja seda 2011. aasta intsidendi turvanõrkuse avalikustamist. Muidugi on veel tõenäoliselt ka kõikidel vaatajatel, kuulajatel mingil määral meeles 2017. aasta suurejooneline turvanõrkusega tegelemine. Kas põhimõtteliselt peaksime meie siis kodanikena, Eesti inimestena panema vaimu valmis selle jaoks, et juu see tuleb uuesti, juu üks turvanõrkus varsti tuleb veel, millega me peame hakkama uuesti kõiki oma, ma ei tea, ID-kaarte või mingisugust asju välja vahetama selle tõttu, et mingisugune probleem jälle kuskil nagu leidus? Ma arvan, kui mõtleksin, et ei, seda mitte kunagi juhtu, siis keegi ei usuks mind. Aga ma ise usun ka seda, et ega väga tihti ei ole olukorda, kus välk samasse puusse kaks korda lööb, et kas see nüüd samasugune samal määral, kust juba ID-kaardiga peab juhtuma, et ma ei tahaks seda öelda, et me peame olema valmis erinevaks intsidendiks, aga kuhu ta täpselt tuleb, mis kujule, et seda küll ei oska ette öelda, aga mina arvan kodanikuna inimesena, et võib rahulikult kõike vahendid edasi kasutada ja kui midagi on, eks me siis hoiatame. Väga hea. See tõstatab tegelikult küsimuse ka selle kohta, et mis sinu hinnangul on nendes samades alusteenustes, mis on nagu lubatavad ja mitte lubatavad intsidendid, nagu me oleme siin kuulnud mitmetel päevadel, et näete, tegelikult meil siin riigi alustalade puhul me ei saa endale lubata mingisugused asju. Et arvestades seda, et me peame hoidma seda digiriiki elus ja arendama edasi, mis määral võiks lubada arendust ja sükkest nii-öelda eksperimenteerimist just nimelt nende alusteenustega, mis meie digiriiki hoiavad püsti? Ma julgeksin mõelda, kui need alusteenused on nagu andmevahetus, siis seal on eksperimente lihtsam võib-olla teha. Et erinevad infosüsteemide vahel proovid andmevahetust erinevatel moel toimetada, kui seal viga tekib, saab võib-olla ära lappida. Aga kui me räägime digitaalsest identiteedist näiteks, et see on väga usaldusel toimiv süsteem, et kui ma ei saa usaldada enam seda, et kas see oled sina, kes arvutis mulle sisse logib või mitte, siis seal eksperimenteerida on suurema riskiga. Ja väga oluline, mis ma võib-olla välja ei toonud, on see, et alati ei ole tehnoloogias küsimus, et väga suur selline faktor on ka usaldus, et inimesed peavad või senimaani usaldavad meie teenuseid, meie alusteenuseid, identiteeti, andmevahetust, et kui me riskime oma usaldusmudeliga, vaat see on see koht, kus siit võiks ebaõnnestuda. Väga huvitav. Ja veel enne, kui ma lasen sul siit minna, kas sa võiksid ka nii-öelda välja öelda, kus me siis sind leiame ja millal ja kuidas edasi? Ja mina jätkan siis pärast Riiast lahkumist 20. detsembril ja tehikujuhina. Palju õnne. Aitäh. Ja aitäh veel kord selle ettekande eest ka.